Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron pen MAC Rina Terangpi atum Meghalaya adui ahoi Umkhirmi kahumri dam. Sarupathar MAC constituency keparlo angkang Surihajan Sinasing Lekthe arong along pini arni anta mesen kacheleng atovar avelang. United Protection of Karbi Anglong hamphang asong atum pen mei kangni. Kardom, adap birta along pen neli birta thanbang Thare Harmony pen, birta angton pen arju-ik tha. Vosik niphai 13 arni Umkhirni pen Kakhalasa adak Assam pen border outpost kekim kerangtang adim along Meghalaya asor vangsi ladak kekim longle pura hur kepachudut adim Vosik niphai 14 arni ahok alam kepachini damji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen EM Rupsing Teron lapen local MAC Rina Terangpi atum kahumri padodam. Adim along kahumri dam ahut Socheng Amreng Border Development Committee amaiphu Augustine Hanse, Jirikindeng OC Anthony Rongpi lapen ongdung ahoi kedo arat atum chetongdun. Outpost kekim adim along humri damdet aphi Umkhirmi pathu aklam along rat atum pen mei ingni pon. Mei along Umkhirmi arat atum ahoi aputhak Assam Sorkar, Karbi Anglong Autonomous Council atum kaiketa matha krangpu akoi pisi aning kipum alamthe chepaklang ven. Bonsitame penan alam kachekhalai aphi ingsamjin pen kachingki kachethan padoponthu. Karbi Anglong alongle along veksi border outpost kekim along Meghalaya pen nangkepasi ke asap ta kroirekthe, lasi non abang ke ahoi kedai pen asap damthusi chetar chen along ansi border outpost ahem kekim asai Karbi Anglong penta klem dampo pusi EM Rupsing Teron pen ajok mei along jaitekang. Jongsi ne MAC dotik bangso border outpost kekim thekthedet pulote non ephoi ke MAC amatsi thurdunde pusi Rina Terangpi penta rat angno chechak tekang. Tumi ladak Umkhirmi mate Khatkhasla mate Meghalaya lapen Assam labangso border along Meghalaya MP, MLA atum lapen OC lapen law and order atum pen alangtum vangsi je non la Khatkhasla lapen Umkhirmi labangso border along, itum Assam mate Karbi Anglong pen thanat kekim, labangso kekim along alangtum phangnodundak. Lasi pini labangso adim ahokpet alam kelongji aphan pusi pini itum kachinghon itum Karbi Anglong Autonomous Council ilitum EM Sir Rupsing Teron lapen ladak ilitum local MAC Rina Terangpi lapen prekjam prekjam pen party along keklempon rapet akethe keding kedo atum an lapen thu media person atum la lapen kadokave ladak vangsi adim an langdamlo, lasi ahoklo, lasi rat atum penta kachiningri abang phelbo je Umkhirmi arong penang an ningkan 431 plengtanglo lapen adon 468 an plengtanglo. Lasi labangso rong aphan ahokpet pen nanglang pameka nangji pusi rong arat atum ningri. Jongsi nelitum aphan nanglangpon thekthe pute nanglangponpedet noi, nanglangjilang pulote nanglang pameka noi pu rong agang arat atum pen pini Karbi Anglong itum Bharatiya Janata Party along kacharipon, council kacharipon kethe keding atum angno alangtum chiningridun. Lasi alanglitum ta puthot pen latum kephridak adim abang ke non prapjin pen labangso adim chiri atar, halabangso adim si chiri tarchen, halabangso adim kimthuvek nangji pusi rong arat atum ta demand lo, lapen KAAC pen nangchetongdun ilitum a-local MAC lapen thu Socheng MAC lo, EM lo, alangtum ta rat angno chechak tekanglo. Patumi adap apor pen Meghalaya asor arleng kethe DC, local MAC pen chenglok alanglitum pen rong aso vangsi bangso BOP kekim along kedamji aphan nangtoilo, lasi la alanglitum kipu tekang abang ke ladak ke nangtum dolongle, ladak nangtum non kedovoi adim penta kilometer 30 Meghalaya alongle pusi alangtum chipulo, lapen labangso ke nelitum alo lahelo, alo ta bang aphan chivanlo lapen a-map hayu ta bang keklanglo. Lasi arni asam apor anta, arni asam apor anta alanglitum damde, local MAC atum ta damde, lapen DC atum ta damde, nangtum damde, tik ke nelitum damde pusi alangtum pulo lapen hon ta hon plunglo. Nelitum damde ansi alangtum ta chedamlo. Lake nelitum nangpi thekthe, lake nelitum Meghalaya alongle pusi alang tekang dak lo. Alangtum aning kithi pen tong kipu tekang ma, ma lamsam si kipu tekang ma? Halaso abangke public aso abangke aning kithi pensi vanglo sitame, asapso hala arleng kethe atum abangke thalang po masi aning kithi abangke chington tolo, lasi lamsam pen penang an chingkilo, lasi pu dak kedodam BOP atum, police atum ta ning kangsam pensi vang kevang. Ante la BOP ahem non asarnung abangke phli-et pu koson pensi kephlilo la? Labangso kephli abangke nelitum methang masi chephli damlo. Nelitum methang si chephli si tin dat pen gari pipine vansi nelitum chevang lo. Ante la komat pensi la phli non kipu thulo labangke? BOP atum dak kedovoi nung han ri arlo, kolo puson rokom si, mane aron masi kachephlilo sar pu neli arjunlo dak BOP nung han. Mane alangli pu, alangli than mang hadak in charge adi, hadak in charge nangpu abangke pu CM pen pu CM chingki-etlo tangho, amatsi ilitum ke laso camp pen chethek nangpo pusi ilitum rong aso atum ta kroi nangkok. Hadak police atum si kipu la he? Hadak kedovoi atum si kipulo. Mane lasi rat atum aphan kapaphli toi lo adi. Lasi nelitum chephli si chevang lo. Kereng aphan kachoklem kachodam ke kopi pensi nangtum malom kachokereng bomlo? Kereng, okereng nangji aphan kachoklem kachodam lake than ajakong pen sai suti pen nangchot. KAT News Channel apherangke Hundor Kro Hamren pen nangkelo birta. Sarupathar MAC constituency keparlo angkang Senasing Lekthe arong along pini arni anta mesen kachelek atovar avelang. Ningkreng ningthi ahut ke thang akesung ave sita barla apor ahut ke sonsuri akesung rat atum kachetong nangrenti aputhak Surejan Langteng arat atum chini pame. Lasi non Parivartan Sorkar atum labangso atovar keselam ponji aphan rat atum aning therenti barla apor ahut auto motorcycle pen chenglok 108 amotor haihui ta cheleng un-e, black topping atovar le nangselam pipon thekthe pusitame sangti harlong le nangthok pipon thek anta isonlo puta rat atum pen choningri pado. Kedamtang aningkan ko-an pen lone sita pusi aningkan padam bomlo non MP Horen Sing Bey lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti alanglitum pen nanglangvekpo puta rat atum aning chepatherenti. Pherangke Anand Terang, Bokajan pen Vosik niphai 14 arni kangsam apor KAT News asai hem along nangkelo abirta. Karbi Rong Asar Amei ahin pen Vosik niphai 14 arni, arni kangsam apor Taralangso Terepi Amei asai hem along kechengsi lottery kepathu asai mesen pen kepadopon abirta pherangke pen birta nangpale. Karbi Rong Asar Amei ahin pen Vosik niphai 14 arni, arni kangsam apor Taralangso Terepi asai hem along ongdung rong asar atum chetongsi KCS amei pu Chonlur Sing Kro pen kepathu chengpidun. Pak 40,000 aticket selamsi epak sika 50 anam pensi jorponlo. Lottery kepathu anong-e lake first prize Hero Splendor Omni, second prize TV flat 42 inch, third prize refrigerator 5 feet Omni, lapen fourth prize mate consolation prize lake mobile 20 set pathikponsi Vosik niphai 14 arni pathupon. Pak 40,000 aticket selamsi pak 10,000 an alanglitum pen jorponlo lapen kara aro arim kedo-an adim along an ticket abook cheron pen rong asar atum pen amat chethurplutsi amethang pen epak pak chenamdunsi rong arlo tame jorponthu. Kelong abangphu atum an aphan tame Karbi Rong Asar Amei ahin pen hirjume pidun. Lapen ni 15 angbongsi kelong atum anta committee along chihumri dam nangji pusi kara ameiphu Dhorom Sing Teron pen pachini. Non malomso apor birta mo tonpon-ik sinang. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365 454415, 9954 793905. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, etc. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dehinamu pi puthot birta along vangthulo. West Karbi Anglong District Dongkamukam Town along kachethangnei mate nongnam kethenei pathu aklam lake Waisong Stadium henlo. Lapen pini arni anta Waisong pathu aklam pusi kadokave chinihur binong. Waisong Stadium kedamtang 1989 aningkan si amahang theklo. Labangso pathu aklam along aningkanvang sitame ongdung amonit atum phluphli-pin pen ason ason kepathu kachepate mei lapen lunkan amelin asai sitame padoponbom. Lasonsi ladak kepathu kacharli mate prekjam kepathu ahin pen aningkanvang sitame thekser abangphu bangphi atum Karbi Anglong aphan nongme kevanpi atum penang an dolo. Labangso nongme kevan ahirjume kachepalongdun ajok non ove kimi atum ason ason kepathu avarsai longponpo pusi ning karong chipihurlo. Lapen puthot sorkar kachelar asonsi Dongkamukam Waisong Stadium amohor sitame chelardunlo. Bonsitame ningkan hini angbong ahir mate alon kedojot nangkachepharlo pon along contractor Umtang Timung kopi koson kachomatha lone keklempon asai asarnung aklong anta vaklap lapen mir biri anta heno-et asonsi theklong lapen rihing amek kehing pon ari athui anta ador kejum pensi kaselam. Adunthu ador keso ahem kethe pen masap kachingbar puta ave. Kuti kuti asai asonsi kuti kuti amena ale long nangji putong kachomatha ma puta chiroktok arat pen pherangke athengno than pachini pon. Lasi laso ateng pulote Dongkamukam Waisong Stadium ke ahem lutle ako pen luthangji ma puta ongdung arat atum pen pherangke kahumri dam ahut ningje rinti. Dongkamukam rongsopi pen Vosik niphai 14 arni KAT News channel pherangke Kelvin Terang pen nangkelo abirta. Vosik niphai 14 arni, arni tili kethom ra minute 30 apor malom pen United Protection of Karbi Anglong asong pen mei kepadopon abirta KAT News asai hem along birta nangpale. United Protection of Karbi Anglong ameiphu Philipson Tisso pen kachepahemphu pon amei along konchunbang Johnson Terang pensi mei kepha alamthe jaipon. Labangso amei along UPKA hamphang asong aro arim angbong pin-an apor kachingki kachingvai padopon. Lapen mei along non kevangji arni keklem kedamji aputhak ta lamrai dengpon. Laso ahut kevangji arni illegal mate aron re sai keklem kedo-an ta ritarlipsi khangji puta chingvai along cheraipon. Anparta prekjam aputhak tame kachesong asai dengji puta arsikjit pen kachingvai padopon pusi UPKA dunmeiphu Harmon Killing pen pachini. Adap birta abang labangsi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.